Assalamualaikum guys, jumpa lagi di Main Sarang Banten. Kali ini mau ngasih tahu gimana sih cara atasi sesak napas dan kemudian paru-paru masalah TB paru, baik TB paru, sesak napas, sinusitis, GERD gitu ya. Ini caranya seperti biasa di sini. Dan kemudian ini yang pertama. Nih. Kalian balurin, kemudian kalian giniin. Tapi cukup di sini nih. Kalau TB paru ini sama pokoknya masalah sesak napas dan juga GERD, batuk, penahun ini gini. Nih, cara pemesanannya ke chat via Wawanya ya. Terima kasih.